Birinshi sonnan jazdırasız. Раз, раз, birinshi sonnan jazdırasız. Jazdırmasańız qaytasız dey ma? Use this time for some target practice. Real thing's coming soon. Enemy soldier incoming. Enemies dropping into the AO. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Watch the skies. Oy, shisha alayın. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. I want that bird ready in three mics. Relay those coordinates. There you are. We got the green light. You're going to the war zone. War zone, more zone, core zone. We're up in three. Enemy activity will be high. Expect contact early and often. I'll see you on the other side. We're going to the war zone. Warzone, Warzone, Warzone. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Jigitler, layk basamız. Kanalǵa podpisaciya basıp taslayıq. Enemy soldier incoming. Bounty targets marked. Kill 'em all. Oy, kálenge. All bounty targets destroyed. Hell of a job. Time for vengeance. You're redeploying. Got a custom weapon here. Hostile Guardian has been deployed. Got contact. Endi avtomat túspeydi ǵoy. Negr, hey negr. Hello. Hello. Hello, hello. Gas is moving. Oh, negr dep qoydım-aw. Hostile counter UAV overhead. Enemies dropping. Keshirim sorayman, YouTube. Men negrlikke qarsıman. Negr dep aytıwǵa qarsıman, ajıratıwǵa. All right, your squad's in the safe zone. Negrler hám negr. Enemies deployed a counter UAV. Confirmed, and we located the rest of them. Kálenge. The enemy took that one, but we'll get 'em back. Boldı, strim tawsıldı.